Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün Mobile Legends oynuyoruz. Bugün Mobile Legends'te Nana ile oynayacağız. Nana ile ilgili bir görevim var. O yüzden Nana'yı seçtim. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kedi büyücü. Kostümleri de var. Ben en beğendiğim kostümü Zamanın Hizmetçisi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bizim rolümüz büyücü. Destek 4 kitle kontrolü. Nana büyücüyüz. Gördüğünüz gibi geçen Mobile Legends'e bir güncelleme geldi ve bu Nana'nın pasifi değişti. Molly'yi Nana'nın hediyesi. Şimdi kısaca anlatayım. Eskiden böyle 10 saniyede bir 10 lira para veriyordu. Şimdi ölümcül bir darbe aldığımda kediye dönüşeceğim, kaçacağım. Ama 120 saniye geçerli arkadaşlar. Bugün Mobile Legends çekiyoruz. Bir değişiklik olsun istedim. Belki 3 veya 10 talep üzerine ikinci bir bölüm yapabilirim. İstenilen kahramanla en çok hangi talebi gelirse öyle sıralarım, kahramanları oynarım. Oynayabilirsem. Şimdi bugün bir tur oynamayı düşünüyorum. Zamanımız olursa 2 tur oynayabiliriz. Ve hatta bilmem ki bir tur yapabiliriz ve hatta yani nasıl diyeyim, farklı bölüm olabilir bir tur yaparsak. Bir bölüm daha çekerim. 2 tur yaparsak bir 2-3 gün yeni bir bölüm gelmeyebilir. Şu anda evet, kanalımı yeni kurdum. Çoğu videomda böyle diyorum nedense ilk başta. Hiç değilse like atmayı unutmayın diyeyim. De abone olmayı unutmayın. Onu diyeyim bari be. Bir aradan çıksın, rahat rahat oynayalım. Şimdi videonun da ortasında denmez böyle like atın, değil mi? Biraz kibar olalım. Ve herkesi Molly Ana'ya dönüştürelim. Ben çok tatlıyım. Neyse arkadaşlar, şimdi almamız lazım. Şu sihirli bir bumerang bassam şuraya, bir tane de Molly Ana. Tamam, şimdi bu kuleyi alalım. Mobile Legends arkadaşlar LoL'ün bir değişiği. Mobile Legends'in grafikleri farklı, LoL'ün farklı. Maalesef bilgisayarım olmadığı için LoL oynayamıyorum. Ama Mobile Legends'ı idare edeceğiz. O yüzden baştan diyeyim, LoL videoları çekemeyeceğim maalesef arkadaşlar. Şimdi ya şu kulenin epey bir canını azalttık da. Şimdi şu milyonları alalım. Bu milyonlar kuleye karşı epey dayanıklı. Ve 2 saat beceri basıyorsunuz, anca ölüyorlar yani. Ne desem artık. Hatta ara sıra arkadaşlar milyonlarında böyle kahraman öldürdüğünü biliyor musunuz? Bir keresinde bana olmuştu. Ve hatta yanlışlıkla kuleleri ölüyoruz. Aha, orada biri var. Oo, hayır, sen benim takım arkadaşıma zarar veremezsin. Ben seni bumeranglarım. Gel lan buraya. Oo. Hayır, öldü. Hayır. Hop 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 hop, top. Hayır, yanlış yere gittim. Hop, böyle kediye dönüşürler. Git. Heh, tamam, katledildi. Sen kaldın ya, senle ben kaldık. Bak şunu, aynen şimdi. Hop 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 hop, al lan şunu. Şimdi şu Mia da çalılara girdi kesin. Ama çalılara da girmediyse boşuna beceri basmayayım. Manamız da sınırlı arkadaşlar. Yani belirli yetenekler kullanabiliyoruz. Ve Mia çalıda değilmiş. Sen niye... Error. Ömer error verdi. Arkadaşlar bana da ne oldu bilmiyorum. Milyonun canı var diye gittim. Tam girmeden bir saniye önce milyon tek yedi. Bir girdim, yedim. Kuleden bir hasar. Miyav, yere yığıldım. Şimdi arkadaşlar bir dakika sesini açayım. Hatta kahramanlar ara sıra konuşuyor ama İngilizce. O yüzden İngilizcesi iyi olanlar anlayabilir.
Ben size bir tane basarım, bir ulti üstüne ulti. Ha, kilimi çaldı şerefsiz. Gördüm seni, buradasın. Hoppa, ben şuradan alayım seni. Alamadım, yandan biri geliyor. Ay, Alice gel. Sardım. Hayır, bana zarar verme. Kedilere el kaldırılmaz. Aslında o kadınlara el kaldırılmaz ama çaktırmayın. Bir kediyim ve kuyruğum benden büyük. Çok mantıklı. Şunu alayım. Alamıyorum. Tayla. Hatta böyle bir çizgi film de var. Adı Bezbel. Burada mısın? Buradaymış. Hoppa, yakalayamadım. Şurada bir yakala onu Molyana. Lan yakalasana. Tamam. Nasıl? Hayır. Hemen ortaya gitmem lazım. Yani yiyorlar. Her taraftan yiyorlar bizi. Yemeye çalışıyorlar. Kulelerimizi kırıyorlar. Nasıl bir insanlık. Neyse. 15 dakikayı geçemem. O yüzden videoyu yarıda kesebilirim. Yani bana kızmayın. Mobile Legends'te yeni bir seri başlatıyorum. Adı Büyülü Macera. Unutmazsam video çekerim. Unutursam yorumlara da yazın. Yani abi video çekecektim falan. Hani çekecektim demiştin hatta falan. Ben basarım böyle ulti. Ne oldu? Güya ulti basmışım, bana hava atıyor. Zilong ne oldu? Ne oldu lan? Gel buraya, gel bakalım. Kurta dönüştü. Kaç. Evet arkadaşlar, pasifim bu işe yarıyor. Düşmanlardan kaçmak için. Hayır. Al onu. İntikamımı al. Öcümü al Zilong. Aferin. Öldük. Bir kilim, 2 ölüm, 2 asist. Yani kill çalma. 2 kere kilimi çalmışlar. Layla şu anda yani arkadaşlar, Lale yakından dalmalısınız. Çünkü pasifi uzaktan dalınca çok hasar veriyor. Hatta bir keresinde Lale yüzünden 2'de 1 ölüyordum. Bir anım. Ama o zaman videoyu çekmemiştim. Biraz define yapalım da şu alt koridoru yapalım. Tek oradan bir can kalmış. Şu orayı alabilir miyim acaba? Buzların cadısı. Sevimsiz cadı. Ben böyle basarım sana bir tane. Tamam. Böyle basarım sana. Böyle AFK'lık yaparsın. Tamam, ben böyle. Ulti bastı. 3, 2, 1. Bak şimdi nasıl basacağım. Hoppa, ne oldu lan? Yok ol. Milyonlar bir tanesiniz. Şimdi ben bunu aldığıma göre buradan çekilebilirim. Sonra tekrar koridordan gideceğim savunma amaçlı. Arkadaşlar. Evet. Şu Molina'nın hediyesi bir tetiklensin. Beni öldüremeyeceksin. Ultisini bastıracağım adamı gıcık edip. Ultisini de boşa harcayacak. Ölmeyeceğim. Sonuçta aynı canlıyım. İşte pasifin güzellikleri. Arkadaşlar yakında yeni oyunlar çekebilirim. Ama Brawl Stars'a çekeceğim, bunu bilin. Yani abi çekme falan filan demeyin. Brawl Stars gerçekten sevdiğim bir oyundur. İsterseniz yükleyin ve gösterdiğim kulübe katılın. Neyse, konumuz Mobile Legends. Bak orada görmedim sanıyor. Sen kime vuruyorsun? Sen kime geliyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun? Ben kaç tane saydım. Sen kime şekil yapıyorsun? Her zaman. Gel bir ulti at. Ya bir de yenilenme basıyor gözümün önünde, salak. Çok gıcık etti. Kulenin menzili dışarı taşmış. Kaçanlar için mi abi? Bakın az önce diye sesler çıkarmaya başladı. Oraya ana gitmiş. Neyse biz bu koridoru full temizleyelim.
Bir iki dakikacık. Buradan Roger geldi. Hayır, hayır. Geber. Ayı, ayı. Aa. Aa. Bakın orayı nereye sürüklüyorum. Gel. Kaçtım. Ben bir kediyim. Hayır, hayır, hayır. Aa. Arkadaşlar. Nasıl bir hızlı. Ben de o kadar hızlı olmalıyım. Ve aldığım şey bu. S40 hareket hızı. Of, çok hızlıydı ya. Arkadaşlar defansım yok sanki. Tek attı bana, sanki defansım yok. Neyse, durumlara göre bir tur oynayabileceğim. Maalesef. Neyse, doğduk. Yeee, ben nanayım. Level 9 olduk. Şimdi ben bunlar tüm düşmanların aklını alacağım. Neden ortaya gittim bilmiyorum. 3 kişi birleşmişler orada. Çüş. 3 kişiyi de aynı anda alıyorum. Moliana Styla. Nana Styla. Hop siz ne şekil yapıyorsunuz bakayım. Buralarda gezmek yasak, burası üste yakın bir yer. Buraya gelmiyor. Buraya gel. Sakın bir gerizekalılık yapma. Of, duvar arkası beceri bastık. Bana bak lan. Bana bak. Moliana seni takip eder. Bir tane daha Moliana attım. Aha, çalıda biri var. Hoppa, ben alırım seni. Üstü ışınla. Ay hayır. Yanlış sanmış. Miyav. Söyledim. Repliğimi söyledim işte. Maalesef uğraşamayacağız. Yani diyeceğim hiçbir şey yok. Çok zorlandım. Mobile Legends'te uzun zamandan beri oynamıyorum. Bu arada o da ölecek. Çünkü kurt adam o. Yukarı zıplaya zıplaya öldü. Fark ettiniz mi? Nasıl bir ballısın sen Alice? Yukarı zıplaya zıplaya öldü. Bizim takım noob. Ya gidiyor adamın dibine giriyor. Diyor ki sanki beni öldür, ben de karşılığı senden can alayım. Not mantık, not güç. Ben bu ulti basayım şuraya, şu milyonlar da bir temizlensin. Geber lan. İyileşme. Neden iyileşme bastım? Çok salak. Salak olduğum için olabilir mi? Aldım. Tam dibine bumerang attım. Neredesin? Kaçmaya çalışıyor. Hoppa, geber. Osmeralda. Ayı. Benim canım. Moliana sen harikasın. Tatlım. Bizi takip ediyor. Ben şunu bir yavaşlatayım. Buraya kadar gelecek hali yok. Yenilen. Bakın arkadaşlar, pasifim nasıl işe yaradı gördünüz değil mi? Hayır olamaz. Hayır, oha ayılar. Çüş lan o kadar az canı. Temel saldırıyla gebertti beni. Yani normal saldırı. Nasıl bir abi de. Nasıl bir manyaklık. İnfaz bastı. Arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna gelelim çünkü nasıl desem, hem vakit bitiyor hem de daha çok yapabileceğim bir şey yok. Yani kaybettik. Direkt izin verelim. Siz oraya saldırın da yok edin son anda. Çünkü daha fazla vakit kalmadı ama sen gel. Bak, saldırmayacağım. AFK rolü yapacağım. Hayır, AFK rolü yapmayacağım. Vazgeçtim. 14-33. Hadi. Ona rağmen katlediyor ya. Helal. Herkes burada birleşti. Dın. Bu da videomuzun sonu arkadaşlar. Bye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yenildik.